ลำดับต่อไปนะครับ ก็จะได้เข้าสู่พิธีหล่อพระชำระหนี้สงฆ์องค์หลวงพ่อพุทธโสธร ก็ขอเจริญพรนะครับ คุณโยมหวน อู่พิทักษ์นะครับ ได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย ก็ขอเจริญพรครับ หนึ่ง สอง สาม ลำดับต่อไป ขอเชิญตั้งอกตั้งใจรับศีลกันก่อนนะครับ Mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya saraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Dutiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Tatiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. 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 Namo tassa bhagavato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Pi naṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Imāni pañca sikkhāpadāni. Sīlena sugatiṃ yanti. Sādhu. Sīlena bhogasampadā. Sādhu. Sīlena nibbutiṃ yanti. Tasmā sīlaṃ visodhaye. Sādhu. ลำดับต่อไปก็ขอเจริญพรตัวแทนหนึ่งท่านนะครับ ได้จุดธูปเทียนบวงสรวงท้าวมหาราชทั้งสี่นะครับ ก็ขอเจริญพรครับ Purimaṃ rājā dhataraṭṭho pasāsati, gandhabbānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa modamānā mahabbalā iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino modamānā addhaṃsu. Dakkhiṇañca disaṃ rājā virūḷho tappasāsati, kumbhaṇḍānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino modamānā addhaṃsu. Pacchimañca disaṃ rājā virūpakkho pasāsati, nāgānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā iddhimanto jutimanto Vaṇṇavanto yasassino modamānā ādaṃsu. Uttarañca disaṃ rājā kuvero tappasāsati yakkhānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino modamānā ādaṃsu. Purimaṃ disaṃ dhataraṭṭho dakkhiṇena viruḷhako pacchimena virūpakkho kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā samantā caturo disā daddallamānā ādaṃsu. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Anto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu, padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Nāsaṃsimo brahmā ca mahādevā sabbe yakkhā palāyanti. Brahmā ca mahādevā abhilābhā bhavantu me. Mahāpuñño mahālābho bhavantu me. Mite bāhuhati buddha ma a u namo buddhāya. Viradayo viragonāyaṃ virahiṃsā viradāsī viradāsā viraitthiyo. Buddhassa mānī mama buddhassa เพ็ง เพ็ง nāsaṃsimo brahmā ca mahādevā sabbe yakkhā palāyanti. Brahmā ca mahādevā abhilābhā bhavantu mahāpuñño bhavantu. Bāhuhati buddha ma a u namo buddhāya. Viradayo viragonāyaṃ virahiṃsā viradāsī viradāsā viraitthiyo. Buddhassa mānī mama buddhassa svāhom sampaṭicchāmi. เพ็ง เพ็ง พา พา ทา หา ฤ ฤ nāsaṃsimo ca mahā Sabbe yakkhā palāyanti. Brahmā ca mahādevā me mahāpuñño mahālābho bhavantu me. Mite bāhuhati buddha āya virāgayo virāyaṃ virāhiṃsā virādāsī virā buddhassa buddhassa svāhom sampaṭicchāmi. เพ็ง เพ็ง พา devā palāyanti. Brahmā ca mahādevā abhilābhā bhavantu me. Mahāpuñño mahālābho bhavantu me. Mite bāhuhati buddha ma a u namo buddhāya viradayo viragonāyaṃ virahiṃsā viradāsī viradāsā viraitthiyo buddhassa mānī buddhassa svāhom sampaṭicchāmi. เพ็ง เพ็ง พา พา ฤๅ ฤๅ ณา สัง สิ โม brahmā ca mahādevā yakkhā brahmā ca mahādevā abhilābhā bhavantu me. Mahāpuñño mahālābho bhavantu me. Mite bāhuhati buddha ma a u namo buddhāya viradayo virataṃ viradāsā dāsā viraitthiyo buddha mānī mama buddhassa svāhom sampaṭicchāmi. เพ็ง เพ็ง พา พา หา หา ฤๅ ฤ ໋ ก็ขอ กราบอาราธนานิมนต์พระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับ ได้รับไทยธรรมจากคณะเจ้าภาพ ไปก็เจริญพรคณะท่านนะ ได้ถวายไทยธรรมแด่คณะสงฆ์จำนวนห้ารูป ก็ขอเจริญพรครับ คุณโยมที่หล่อพระเสร็จเรียบร้อยนะครับ ยังไม่เสร็จพิธี คุณโยมรอรับพรสักครู่หนึ่งนะครับ อีกสักครู่หนึ่งคุณโยมจะได้รับพรจากคณะสงฆ์นะครับ ก็ขอเจริญพรคณะเจ้าภาพห้าท่านนะครับ ได้ถวายจตุปัจจัยแด่คณะสงฆ์จำนวนห้ารูป สาธุ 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 ลำดับต่อไปคณะเจ้าภาพพร้อมด้วยคณะญาติโยมทุกท่านนะครับ ได้ตั้งใจรับพรจากคณะสงฆ์ Yathā vārivahā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Taṃ patihaṃ khippameva samijjhatu, sabbe saṅkappā tathāpi jotiraso yathā. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Ratanattayānubhāvena ratanattayatejasā, dukkharogabhayā verā sokā sattu cupaddavā, anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Jayasiddhi dhanaṃ lābhaṃ āyu ca vaṇṇo bhogaṃ vuḍḍhī ca yasavā, satavassā ca āyū ca jīvasiddhī bhavaṃ sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. กราบพระพร้อมกันอีกครั้งนะครับ Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. ขออนุโมทนาบุญนะครับ เป็นเสร็จ บุญสำเร็จนะครับ พระชำระหนี้สงฆ์ก็จะเป็นวัฒนธรรม หลังจากเสร็จพิธีก็จะร่วมด้วยช่วยกันนะครับ เก็บเก้าอี้ซ้อนกัน สำหรับคุณโยมที่รับประทานอาหารเครื่องดื่มนะครับ ก็ขอความร่วมมือในการรักษาความสะอาด อาทิตย์หน้านะครับ วันอาทิตย์ที่ 15 พฤษภาคมนะครับ ก็จะมีพิธีหล่อพระชำระหนี้สงฆ์ในเวลา 14 นาฬิกา ซึ่งเป็นวันวิสาขบูชานะครับ อาทิตย์หน้าสำหรับโยมท่านใดที่อยากจะมาร่วมบุญพิเศษในการหล่อพระชำระหนี้สงฆ์นะครับ ช่วงค่ำก็จะมีพิธีเวียนเทียนรอบอุโบสถแก้วนะครับ สำหรับคุณโยมท่านใดที่ กำลังหาสถานที่ที่จะพาครอบครัวมาทำบุญในวันวิสาขบูชา ก็ขอเรียนเชิญเจริญพรนะครับ ที่วัดวีรโชติธรรมารามนะครับ ก็ขออนุโมทนาบุญ อาทิตย์หน้าก็ยังมีพิธีหล่อพระชำระหนี้สงฆ์นะครับ ในเวลา 14 นาฬิกา สำหรับคุณโยมท่านใดที่จะพาครอบครัวนะครับ มาร่วมพิธีหล่อพระชำระหนี้สงฆ์ ก็ขอเรียนเชิญเจริญพรนะครับ ที่วัดวีรโชติธรรมาราม ก็ขออนุโมทนาบุญกับคณะญาติโยมทุกท่านนะครับ ก็ขอเจริญพรครับ